Karom donatum la si pinili tum ka chethan bonje la ke non malom ka hurisa international alam lo ko piloma flotang teje India long sitame TikTok ngklang dapu polam munira tum mang huprong lo pen penangan atum ke ning karong sitame dolo athepi podma flotang te penangan atum ke kilun ke kan aning hang pegatum sitame do apo si TikTok yong sinang le lo flotang te tum sitame kan ke thek son che paklang long po kilun ke kan long po pula pen penangan atum ke chapri pu potum sitame aning karong chon pro chon jam lo kilun ke kan pen lalo nasi ko andong ahok ma la bang solame tum chitan pono nang athe TikTok yong sinang le lo flotang te an social media hin ka chi hung thuji lalu athi ke dam tarani sta metum thek ponong lo TikTok ben be ko ke India long TikTok ben be ko bang ke li tum thek ponong lo penang an TikTok chi hung lo muni ratum ason kilun ke kan pen cheng lok reels ka semar lalu athi aphia bang ke ko pilma bang te China pen India relation che no daklo Galwan Valley long sitami che theng dudlo lahai pen ajok border clash ang dolo lahai pen ajok aphia bang ke TikTok bang ke ban lablo Chinese apps an ke ban lablo abang so pen ajok India long ke abidelo sinona bang ke come back to po palama bang ke social media dong che thang klung lo la posia prang silitum la che than the prang ahok ma pu che than the prang a history bang ke chini nang kokpo ku pia posi TikTok alam stamin non nang klang tu ham la bang ke litum chini nang kokpo lalu ke cheng abang ke lalu je India la pen America tum relation ka chino pen ajok lo ku pia polom uploadang telitum thek polong ji July tarik thong ke parni Donald Trump abang pupon lo je India atuma phan non ke tarif mate tax and ponpo kwang uploadang te 25% atan tarif and ponpo kopia pot lotang te reciprocal tarif posipu atheli tum pupu hormu ka chojor la pusona lam do me mesin hormu puno yat puno la solong America tum ke kai ke sitam India pen ke trade deficit posipu trade deficit mane America tum mang ke India long nang chojor olong lede setame India tum mang ka America long chojor dam long pik amasi nitum sitame methang hormu product che pong pola penang tuma det long nang jor long nang ji kalip lotang te tarif abang ke laan nang pinang ji polam reciprocal tarif paching bar nang ji polam mena jok si 25% abang ke nang endelo laan chot takalilang aphia bang warning sitame nang pilang nang tumyong si Russia tumalong pen jang thugenam during ton te lotang te non abang ke nang pabat thuelang polam la si kopio polma bang de la ke Ukraine men Russia ron lo alama bang ke athe Ukraine atum bang ke neto long ka chelang dunji America tum pen timisi ka chemarji ka cheplang ji polam lo he neto long pi alang tumang bong defense pek dopo yat dopo lahai alam lo asila so lam mena jok Russia tumang ke alang tumphana kisung dokok ji chetheglong si Ukraine phan tengkheng phun lo dia warning pi bom lo chelang nunri join nunri polam setami kroi krede lo aphi bang ke Russia tumai tengkheng phun labang so pena jok aphi bang ke ko piloma bang te European nation la pen NATO country tum an ke chelang si Russia phan ke sanction thiblo boycott thiblo so boycott along India tum sitami boycott dunang ji polam lo jang thu bang ke nam dunong lelo nang tum sita polam lo sitami India tum bang ke kroi krede lo apia bang ke ko piloma bang te Russia tum long jang thodor ke komen nam dunare lo apia bang ke ken Russia tum long jang thu ke nam dun na yang bong pen ke second along si top second along si top 2 long samen le dun rok lo top 1 bang ke China lo setami China phana bang ke America tum bang ke chohayun e ong amase apia bang ke ko piloma bang te pressure pike India phan China phana bang America tum cho ko puson se join ide lobong te China tum ke technology hin advance pick China hormu yong se avelo plotang te America tum sitame ka siksak lo la pa analam nang le rok lo ama se China tum han dihui si ke tarif pinelang lang lo 100% tarifan setame aphi bang ke China tum sitame urta tarif bang ke impose un thukloi lo America phan labang so pene jok che song dut lo aphi bang ke side dam joy lo America bang second gena lo pressure people ke India phan sinona mai people no selitum thekpolong ji kedam tangar ni August daring ko era troxier ni India phan bang ke Donald Trump men announce mon lo je 25 kalilo non ke 50% an tarif and pon po India tum han la tum nilam arjujet ke Russia tum long pen jang thunam dun bom ke po lam pen lok alam bang ke la an endelo phia bang ke ko piloma plodang te India tum setame ka choyor bang sungkrung lo aphia la bang so porut ko piloma plodang te litum thekpolong je China tum bang ke offer nang pipang cheng lo India phan athe pipon ma bang te India tum ke Russia tum long ke crude oil nam dun lo jang thuke wai ansila sing sir po jor thupo labang so yang thuke non ke European adet ke jorlong lelo la pen America tum ta namunde lo palam lo si China tum ke offer nang pilo ko pilo nang tum jang thubo ke jor thai ka we nitum dolo mathari palam ma bang nitum dolo mathari nitum nang nam dun po lap ancho takali lang nang tum pilo khiti bari ke klema phan katiki aphan nang tum fertilizer bo ke nang ji ho or bo ke nang ji nitum along nang nam dun non nitum nang pipo lancho takali lang nang tum bullet train ka semar jibo laso phanang tum inglonga hai ke rok ya phana mesin avebo nitum along dolo nitum nang pipo po labang so offer nang pilo
la bang so pena jok aphi bang ke piloma pong te India tum sitame anpar ke chi chingki che than lo la pen che don lo la bang so che don pena jok nona bang ke ko piloma pong te India tum bang India la pen China bang ke relationship bang ke non ke kacheme lok lo nona bang ke relationship kacheme lok lo je trade lahin sitame nona bang ke che jor ponong lo lan chot takali lang itum thek ponon ji flight sitame ban lap sitame nona bang ke flight sitame ako puthot ing pu pon thu po la pen ke direct flight China pen India non ke la sitame do pon po la pen ke visa kadu kawe sitame ala bang so problem sitame nona bang ke pawi pon po pusinon ke litum thek ponong lo ang tum kaching wai lo la sila hai kaching wai ya phani litum thek ponong ji China foreign minister Wang Yi sitame India long bang lo la ke tarik re porni alang li New Delhi long sewang lo la bang so puta kaching wai ya phan la pen hala bang so hud Indian foreign minister Subramaniam Jaishankar sitame S Jaishankar sitame lang lisame chetong dun lo la pen ke la hai kaching wai me pik hangyang lo pusipu la pen ke lang tu papleng pu palam se litum hala bang so tame report long pon lo je non ke China official tum as tame India long wang lo lang chot takali lang non ke litum prime minister Narendra Modi sitame China ke dam ya phanchi sik bom lo palam tame long pon kopia phanoma pong te litum SCO summit do pon po Shanghai Cooperation Organization pu la bang so la ke kadu kawe det ke the siang mong pen chingrum po adak chingwai po kopi PC ke bang chilang ani claim pon jima se la bang so ka chingwai yelong itu ma prime minister Narendra Modi sitame chetong run po pusipu la ke non tarik thongke prai si pen tarik siang bong se la bang so la mang ke chingwai po si ko am dong progress ini tum ke bang chilang ani si chini run po la ke prime minister hadak dami ma dam de ma sitame angring ateng telang li sitame dam po the non ke relationship cheme pik hangyang lo la se thik la bang so por ho se letum thek ponong je itum Delhi along Taj Palace along haladak press meet ke do bom hut elitum thek ponong je S Jaishankar sitame Indian foreign minister alang li ke thak do nalam jong si Amerika tum lapen kaprek European atum yong si India ayang thuna ming tung te plotang te nam ne de non nitum nang joborjosti te pusipu nitum sitame akaprek atowar sitame chiridet po pusi nona bangke India men sitame a response bangke pidun lo pasti ala bang suhud foreign minister S Jaishankar ko pi posila puson thak do nong lok lo ma bongte taring koi ra thomani lo sala bang suhud media tum reporter tum pina tum karju ponto je itu ma phan ke Amerika tum ke nang sanction jalam an sitame do la pen ke tarif sitame 50% an impose de lo phan phoke pan ke papat alam to kok lo pasi ko puson lo la ke nang tum hin ben ko puson lo thak do po polam bang karju ponto la sala bang so thak do lo je ahok lo itu ma phan tarif ban impose de lo sitame la ke chok che hectic pusipu ko people lo prong te itum Russia na yang thuki nam dun ke itum det kali pusipu ame thang America tum masitame nam la pen European tum masitame nam dun lanchot takali lang number 1 ke nam dun importer ko maluma pongte China tum pusipu setame pinya ni China tum phan ke thang tapuai he la ke kupilo la ke partiality kali te puselang ni pen thak dun lo itum phan itum ke number 1 takali lang setame itum phan ke phan phok kep an si itum phan ke tek sang pabadet tarif sang pabadet laki ke chok che hectic lo pusipu alang tum laki double standard ke maintain lo pu alang tum laki tum aphan nang kelang red lo selang lipen pu la posi alang tum yong si itu majang thunang nam duning tung tipo de nam ne de no ni tum hanang boycott non thang alam awe pusipu setame ko pilo laki tax pabadat ke nam ne pute nam ne de non ni tum ta kapte ka tum han so yor pu palam selang lipen thak dun lo foreign minister S Jaishankar pen lalo Kasi kopio posi nona bang kelapan jakong silong lok rumah pong teat hinon bang ke Russia pen same Chemepik hangyang lanchot takali lang ili tum cetek pon long ji nona bang ke China pen si same Chemepik lo si labang so relationship ka chemi alam thek pon long si urabaturi polam ma eklang lo je TikTok si tame comeback bon India long si tame polam si tame itum thek pon long ji officially ke government pen ke tupono je nitum ke lake pangdak long le lang TikTok bang thupo polam mang ke nitum ke ningje long le lake urabaturi lang posepo itum la bang solam ke chingwai long le pin lang posepu la hello donatum ning ke oya bang ke penangan atum la TikTok flowers atum bangga ning oi memelo athe officially ke lilang lake urabaturi cholang la sinon ke bang jilang ani jong si chingwai bom pulo tang te cheton pulo tang te la bang so TikTok setame klang thu ta tek setame officially bang ke non ke declare ke lang pupon pelang la hello donatum se pini labang solam mang ke nililan se than pon chotpo jong se ke bang jilang ani update long don lo product te nililan than asa pinang than pon po na update pon pola se check pen ase than pon chotpo kardong